Hallelujah. Namhlanje sisemthathweni sikwasemvuselelweni yokuthi senza uthatha makayazi indlela yokuphila futhi uThixo uyabonakalisa ukuthi asikho isizathu sokungakuphili umuntu wena ngoba lo mzalwane mhlawumbe ndimnawe besizomeza irobotsini sicela irhanda okanye sicela intshwala zasonka ebantwini abadlula ngendlela kodwa le ntombi yahlala kuKristu yathembela kuKristu zange yenze isizathu into yoba ingabi namama ingabi natata sokungamkhonzi uThixo ngokungabi namama nongabi natata enyameni awenzi wohluka kuThixo futhi nokuba nomama enyameni nokungabi naye awenzi wohluka kuThixo kodwa yenzi wohluka kuThixo uthi nomama umshiye umama wakho ulandele uKristu uthi notata umshiye utata wakho